Jueces sutiyuq libro. Punta kaq capítulo. Rey Adonibisecta Judá aylluwan Simeón ayllu vencisqankumanta. Josuey wañukuptinmi Tayta Diosta Israelpa mirayninkuna tapurqaku. Mayqanniykutaq puntata risaqku Canaán casta runakunawan peleaq? Nispa. Hinaptinmi Tayta Dios nirqa: Judá ayllukunam puntataqa rinqaku. Ñuqam Canaán casta runakunapa allpantaqa qusaq paykunaman, nispa. Chaymi Judá ayllu runakuna castamasin Simeón ayllu runakunata nirqaku: Hakuchik tukaqniyku herencia allpaman, hinaspayá peleamusun Canaán casta runakunapa contranpi. Chaynataqchá ñuqaykupas qamkunapa tukanciaykichikuman risaqku, nispa. Chaymi Simeón ayllu runakunaqa paykunawan rirqaku. Judá ayllu runakuna riptinkum Tayta Dios paykunaman quykurqa Canaán casta runakunata chaynataq Ferez casta runakunatapas. Paykunaqa Bezec lawpim vencerurqaku 10,000 runakunata. Chaypim Adoni-Bezec sutiyuq reyta tarirurqaku, hinaspam paypa contranpi peleaspanku Canaán casta runakunata hinaspa Ferez casta runakunata vencerurqaku. Adoni-Bezec reyñataqmi lluptirurqa, ichaqa Israel casta runakuna hapiruspankum makinkunapa hinaspa chakinkunapa maman dedonta qurururqaku. Chay reymi nirqa: 70 reykunapa makinkunapa hinaspa chakinkunapa maman dedonkunatam qururachirqani. Hinaptinmi misaypa ukunpi kaspanku misaymanta wichiqkunata huñuspa mikuqku. Hina chaynallatam Diospas pagaykapuwan rurasqayman hina, nispa. Adoni-Bezecta Jerusalén llaqtaman pusamuptinkum chaypi wañukurqa. Hebrón llaqtatawan Jerusalén llaqtata Judá ayllu runakuna vencisqankumanta. Judapa mirayninkunam Jerusalén llaqtapa contranpi peleaspanku vencerurqaku, hinaspam chaypi yachaqkunatapas espadawan wañurachirqaku. Kañaykurqakutaqmi llaqtatapas. Judapa mirayninkunaqa rirqakutaqmi urqukunapi, Neguev lawpi chaynataq waqtakunapi yachaq Canaán casta runakunapa contranpi peleaqpas. Hebrón llaqtapi yachaq Canaán casta runakunapa contranpi peleaq Judá ayllu runakuna pasaspankumá wañurachirqaku Sesai sutiyuq runata, Ahiman sutiyuq runata, chaynataq Talmai sutiyuq runatapas. Hebrón llaqtapa ñawpaq sutinqa karqa Quiriat Arbam. Debir llaqtata Otoniel vencisqanmanta. Rirqakutaqmi Debir llaqtapi yachaqkunapa contranpi peleaqpas. Chay Debir llaqtapa ñawpaq sutinqa karqa Quiriat Sefirmi. Calebmi nirqa: Pipas Quiriat Sefir llaqtata atacaspa venceruqtaqa warmi churiy Acsawanmi casarachisaq, nispa. Hinaptinmi Cenazpa churin Otoniel vencerurqa. Cenazqa karqa Calebpa sullka wawqinmi. Calebqa Otonieltamá warmi churin Acsawan casarachirqa. Acsam qusan Otonielman hamuspan umacharqa taytan Calebmanta chakrata mañananpaq. Asnonmanta Acsa uraykuptinmi taytan Caleb tapurqa: Imataq pasasunki? Nispa. Chaymi Acsañataq nirqa: Neguev allpata quykuwachkaspaykiqa amayna kaspayá pukyukunatapas quykuway, nispa. Chaymi Caleb quykurqa hanay lawpi pukyukunatapas chaynataq uray lawpi pukyukunatapas. Judá aylluwan Benjamín ayllu vencisqankumanta. Caín casta runakunamanta kaqkunam otaq Moisespa suegronpa mirayninkunam Judapa mirayninkunapiwan rirqaku Palmeras sutiyuq llaqtamanta Judá lawpi chunniqman. Chay chunniqqa kachkan Neguev law Arad llaqtapa hichpanpim. Rispankumá chaypi runakunawan yacharqaku. Judá ayllu runakunam castamasin Simeón aylluwan rispanku Sefat llaqtapi yachaq Canaán casta runakunata vencerurqaku, hinaspam llaqtatapas purmarachirqaku. Chayraykum chay llaqtataqa suticharqaku Hormawan. Judá ayllu runakunaqa dueñochakuykurqakutaqmi Gaza llaqtatapas, Ascalon llaqtatapas, Ecron llaqtatapas, chaynataq muyuriqninpi allpakunatapas. Judá aylluta Tayta Dios yanapaptinmi urqukunapi yachaqkunata qarqururqaku. Aswanqa qichwapi yachaqkunataqa manam qarqurqakuchu guerrapaq carretanku fierromanta kasqanrayku. Hebrón llaqtatam Calebman qurqaku Moisespa nisqanman hina. Calebñataqmi chay llaqtamanta Anacpa kimsa churinkunata qarqururqa. Ichaqa Jerusalenpi yachaq Jebús casta runakunataqa Benjaminpa mirayninkunaqa manam qarqurqakuchu, chaymi Jebús casta runakunaqa yacharqaku Benjaminpa mirayninkunawan Jerusalén llaqtapi. Chaypimá yacharqaku kay libro qellqasqa kanankama. Betel llaqtata José ayllu vencisqanmanta. José ayllu runakunapas Betel llaqtapa contranpim rirqaku Tayta Dios yanapaptin. Paykunamá Betel llaqtapa contranpi watiqaqkunata churarqaku. Chay Betel llaqtapa ñawpaq sutinmi karqa Luz. Chay watiqaqkunam rikururqaku llaqtamanta huk runa lluqsimuchkaqta. Paytam nirqaku: Qawaykachiwayku imaynam llaqtaman yaykunata, hinaptinqa llakipayasqaykikum, nispa. Chay runam qawachirqa mayninmi yaykunata, hinaptinmi chay llaqtapi llapallan runakunata espadawan wañuchirqaku. Ichaqa chay llaqtaman mayninmi yaykuna qawachiq runataqa llapallan familiantintam mana imanarqakuchu. Hinaptinmi chay runaqa pasakurqa Het casta runakunapa allpanman, hinaspam chaypi huk llaqtata hatarichispan Luzwan suticharqa. Chaynam sutin karqa kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Manases aylluwan Efraín ayllu vencisqankumanta. Manases ayllu runakunam ichaqa mana qarqurqakuchu Betsián llaqtapi, Taanac llaqtapi, Dor llaqtapi, Ibleam llaqtapi, hinaspa Meguido llaqtapi yachaqkunata, nitaq chay llaqtakunapa muyuriqnin llaqtachakunapi yachaqkunatapas. Chaynapimá Canaán casta runakunaqa hinalla yachakurqaku chay llaqtakunapi. Israel casta runakuna atiyniyuqña karuspam, ichaqa Canaán casta runakunata debaldilla llamkachirqaku, manamá qarqurqakuchu. Efraín casta runakunapas manataqmi Gezer llaqtapi yachaq Canaán casta runakunataqa qarqurqakuchu. Chaymi Canaán casta runakunaqa paykunawan yacharqaku Gezer llaqtapi. Wakin ayllukunapa vencisqanmanta. Zabulón ayllupas manataqmi Quitrón llaqtapi yachaqkunata qarquqchu nitaq Nabal llaqtapi yachaqkunatapas. Chay Canaán casta runakunaqa paykunawan yachaspam debaldilla llamkarqaku. Aser ayllupas manataqmi Aco sutiyuq llaqtapi yachaqkunataqa qarqurqakuchu, nitaq Sidón llaqtapi, Ahlab llaqtapi, Aczib llaqtapi, Helba llaqtapi, Afec llaqtapi, hinaspa Rehob llaqtapi yachaqkunatapas. Chaynapim Aser aylluqa Canaán casta runakunawan kuska yacharqaku mana qarqusqankurayku. Neftali ayllupas manataqmi Bet-semes llaqtapi yachaqkunataqa qarqurqachu, nitaq Bet-anat llaqtapi yachaqkunatapas. Paykunaqa Canaán casta runakunapa yachasqanku allpapim yacharqaku. Ichaqa Bet-semes llaqtapi yachaqkunatawan Bet-anat llaqtapi yachaqkunataqa debaldillam llamkachirqaku. Amor casta runakunam Dan aylluta urqukunaman qatirurqaku, hinaspam mana dejarqakuchu qichwaman hamunankuta. Chaynapim Amor casta runakunaqa hinalla yachakurqaku Heres urqupi, Ajalón qichwapi, hinaspa Saalbim llaqtapi. Ichaqa José ayllum atiyniyuq karuspan paykunawan debaldilla llamkachikurqa. Amor casta runakunapa linderonqa karqa Acrabim qasamanta Sela llaqtakamam, hinaspam hanay lawman chutarikurqa. Iskay kaq capítulo. Boquim lawman Tayta Diospa angelnin risqanmanta. Gilgal llaqtamanta Boquim lawman Tayta Diospa angelnin rispanmi Israel casta runakunata nirqa: Ñoqam hurqomurqaykichik Egipto nacionmanta, hinaspam abueloykichikman juramentowan qosqay allpaman yaykuchirqaykichik. Paykunamanmi nirqani: Qamkunawan rurasqay contratoytaqa manam yanqachasaqchu. Ichaqa kay allpapi yachaqkunawanqa amam contratota rurankichikchu, aswanqa altarninkutapas tuñichinkichikmi, nispa. Chaynata nichkaptiypas manam kasukurqankichikchu. Imanasqamá chaytaqa rurarunkichik? Chayraykum nikichik: Chay runakunataqa manam qayllaykichikmanta qarqusaqchu. Paykunaqa qamkunapaqmi trampa hina kanqa. Diosninkupas qamkunapa urmachiqnikichikmi kanqa, nispa. Tayta Diospa angelnin chay palabrakunata Israelpa llapallan mirayninkunaman niykuptinmi qaparispa waqarqaku. Chayraykum chay sitiota suticharqaku Boquinwan. Hinaspam animalkunata wañuchispa Tayta Diosta adorarqaku. Josueypa wañukusqanmanta. Runakunata Josué aviaruptinmi Israelpa mirayninkuna sapakama pasakurqaku tupaqnin allpankuta dueñochakunankupaq. Runakunam adorarqaku Tayta Diosta Josué kawsanankama, chaynataq Josueypa anciano masinkuna kawsanankamapas. Chay ancianokunam qawarqaku Israel casta runakunapaq Tayta Diospa tukuy ima rurasqankunata. Tayta Diospa serviqnin Nunpa churin Josueymi ichaqa wañukurqa 110 watayuqña. Hinaptinmi pamparurqaku Timnat Heres llaqta law allpanpi. Chay Timnat Heres llaqtap karqa Efraín castakunapa urqunpim otaq Gaas moqopa norte lawninpim. Chaynapimá Canaán allpaman yaykuq llapallan miraykunapas wañukurqaku abuelonkuna hina, hinaptinmi paykunapa qepantaqa huk mirayña nacimurqa. Paykunaqa manam reqsirqakuchu Tayta Diosta, nitaqmi yacharqakuchu Israelpa mirayninkunapaq imam Tayta Diospa rurasqantapas. Israel castakunam karunchakunku Tayta Diosmanta. Israelpa mirayninkunam Tayta Diospa qayllanpi mana allinta rurarqaku. Paykunaqa Baal sutiyuq taytachakunatañam adorarqaku. Egipto nacionmanta hurqumuqninku abuelonkupa yupaychasqan Tayta Diosmantam karunchakururqaku. Taytacha mamachakunata qatispañam muyuriqninkupi runakunapa diosninkuta adorarqaku. Chaynapim Tayta Diosta piñachirqaku. Tayta Diosta qipanchakuruspankum Baal sutiyuq taytachatawan Astarot sutiyuq mamachataña adorarqaku. Chaymi Israel castakunapa contranpi Tayta Dios piñakuruspan salteaqkunamanña quykurqa salteasqa kanankupaq. Muyuriqninkupi enemigonkumanña quykuptinmi manaña defiendekuyta atirqakuchu. Sapa kuti guerraman riptinkupas Tayta Diosmi paykunapa contranpi karqa. Ñawpaqmantaraq nisqanpi hina, hinaspa paykunapa contranpi jurasqanman hina. Ichaqa chayna sinchita ñakarichichkaspanpas, kikin Tayta Diosmi jefekunata hatarichirqa salteaqkunamanta librananpaq. Ichaqa Israelpa mirayninkunaqa manataqmi jefekunatapas kasukurqakuchu. Paykunaqa pierdekuq warmi hinam taytacha mamachakunataña adorarqaku. Tayta Diospa kamachikuyninkunatam ñawpa abuelonkunaqa kasukurqaku. Paykunam ichaqa chaylla chay kamachikuykunamanta rakikururqaku. Manam ñawpa abuelonku hinachu rurarqaku. Hinaptinmi Tayta Dios paykunapaq jefekunata hatarichispan chay jefekunata yanaparqa. Chay jefe kawsanankamaqa paykunatam enemigonkumanta librarqa. Tayta Diosmá paykunata llakipayarirqa ñakariypi hinaspa llakikuypi kaspa waqasqankuta uyarispan. Aswanqa jefe wañuruptinqa kasqallanmi ñawpaq rurasqankuman kutikuqku. Hinaspam abuelonkumantapas aswan pinqaypaq kaqtaraq ruraqku. Taytacha mamachakunataña servispankum adorarqaku. Manam wanakuqkuchu mana allin rurayninmantawan rumi sunqu kayninkumantaqa. Chaymi Israel casta runakunapa contranpi Tayta Dios piñakuruspan nirqa: Kay nacionniyuq runakunaqa abuelonkuman kamachisqay contratota qipanchakuruspam nisqaykunatapas mana kasukunkuchu. Chayraykum ñuqapas mana qarqusaqchu Josué kawsachkaspanraq mana qarqusqan nacionkunataqa. Chaynapim Israel casta runakunataqa chay nacionkunawan ñuqa Tayta Dios pruebasaq, chaynapa ñuqapi munasqayman hina kawsasqankuta utaq mana kawsasqankutapas yachanaypaq. Abuelonkuqa munasqayman hinam kawsarqaku, nispa. Chayraykumá Tayta Diosqa saqerurqa chay nacionniyuq runakunataqa. Manamá chaypunillachu qarqururqa. Manataqmi Josueywanpas qarquchirqachu. Kimsa kaq capítulo. Canaán allpapi puchuq runakunamanta. Israel casta runakunata pruebananpaqmá Tayta Diosqa puchuchirqa nacionkunata. Chay tiempopi kaq Israel casta runakunaqa manaraq nacesqankuraykum Canaán allpapi guerrakunataqa mana qawarqakuchu. Chay Israel casta runakuna mana yachasqankuraykum guerrapi peleayta yachanankupaq kay runakunata puchuchirqa. Filistea casta runakunamantam puchuchirqa pichqa kamachikuqkunata. Puchuchirqataqmi Canaán casta llapallan runakunatapas, Sidón llaqtayuq runakunatapas, chaynataq Baal Hermón urqumanta qallarispa Hamat lawman yaykuna qasakama otaq Líbano urqupi yachaq Hiv casta runakunatapas. Chay runakunamá karqa Israel casta runakunata Tayta Dios pruebananpaq, chaynapi kamachikuyninkuna kasukusqanta otaq mana kasukusqantapas qawananpaq. Chay kamachikuyninkunatamá abuelonkuman Tayta Dios kamachirqa Moiseswan. Chaynapimá Israelpa mirayninkunaqa yacharqa Canaán casta runakunawan, Het casta runakunawan, Amor casta runakunawan, Ferez casta runakunawan, Hiv casta runakunawan, hinaspa Jebus casta runakunawan. Chaymi warmi churinkutapas hinaspa qhari churinkutapas casarachirqaku chay nacionniyuq runakunawan. Paykunaqa chay runakunapa taytacha mamachankutañam adorarqaku. Otoniel sutiyuq jefenkumanta. Israelpa mirayninkunamá Tayta Diospa qayllanpi mana allinta ruraspanku, yupaychasqanku Tayta Diosta qunqarurqaku, hinaspam Baal sutiyuq taytachakunataña chaynataq Asera sutiyuq mamachakunataña adorarqaku. Hinaptinmi Tayta Dios piñakururqa Israel casta runakunapa contranpi, hinaspam Aram Maharaim nacionpa reynin Cusán Risataín runamanña quykurqa, chaynapim Israelpa mirayninkunaqa Cusán Risataim reytaña 8 wata servirqaku. Chaymi Israelpa mirayninkuna qaparispa mañakurqaku Tayta Diosta, hinaptinmi Calebpa sullka wawqin Cenazpa churin Otonielta libraqninkupaq hatarichirqa. Tayta Diospa Espiritun payta yanapaptinmi gobiernarqa Israel casta runakunata. Otoniel peleaq lluqsiptinmi Aram nacionpa reynin Cusán Risataim runata Otonielman Tayta Dios quykurqa. Chaynapimá Cusán Risataim reyta vencerurqa. Chaymi Israel nacionpi guerra mana karqachu 40 wata. Chaymantañam Cenazpa churin Otonielqa wañukurqa. Aod sutiyuq jefenkumanta. Israelpa mirayninkunam kasqallan Tayta Diospa qayllanpi mana allinta rurarqaku. Chaymi Moab nacionpa reynin Eglonta Israel casta runakunapa contranpi Tayta Dios kallpanchaykurqa. Chaynataqa rurarqa Israel casta runakuna Tayta Diospa qayllanpi mana allinta rurasqankuraykum. Chay rey Eglonmi Amonpa hinaspa Amalekpa mirayninkunata huñuruspan Israel casta runakunawan pelearqa, hinaspam Palmera sutiyuq llaqtata dueñochakururqa. Chaymi Israelpa mirayninkuna Moab nacionpa reynin Eglonta servirqaku 18 wata. Israelpa mirayninkuna qaparispa Tayta Diosta mañakuptinkum hatarichirqa libraqninkuta. Chay libraqninkuqa karqa Benjamin ayllumanta kaq Gerapa churin Aod sutiyuq ichuq maki runam. Paywanmi Israelpa mirayninkuna contribucionta apachirqaku Moab nacionpa reynin Eglonman. Chay Aod sutiyuq runam parte metro sayayniyuq iskay lawnin filuyuq espadata rurakuruspan pachampa ukun alliq lawninpi churakuykurqa. Hinaspam Moab nacionpa reynin Eglonman contribucionta aparqa. Eglonqa llumpay wirasapam karqa. Eglonman contribucionta quykuspanmi chay contribución apaymasinkunata aviarurqa. Gilgal llaqtapi taytachakunapa kasqankama riruspanmi kutirqa rey Eglonman, hinaspam payta nirqa: Reyllay, secretom qanman ninay kachkan, nispa. Chaymi reyñataq serviqninkunata nirqa: Upallaychik, nispa. Hinaptinmi paypa ñawpaqninpi llapallan kaqkuna lluqsirqaku. Wayraparikuna salapi rey Eglón sapallan tiyachkaptinmi Aod asuykuspan nirqa, Diospa palabranmi qanman willanay kachkan, nispa. Chaymi rey Eglón tiyananmanta hatariruptin, Aodñataq ichuq makinwan alliq lawninmanta espadanta hurquykuspan reypa wiksanta tuksirurqa. Chaymi espadaqa cabuntin yaykururqa wiranpi chinkarunankama. Aodqa espadantapas mana hurquptinmi rey Eglonpa hatun ispayninpas tallikururqa. Aodñataqmi corredorman lluqsiramuspan salapa punkunkunata wichqarurqa cerrojowan. Aod pasakuptinñam reypa serviqninkuna hamurqaku, chaymi salapa punkunkunata wichqasqata qawaykuspanku nirqaku, Payqa ispakuchkanchá, nispa. Rey manaña salapa punkunkunata kichamuptinmi, suyasqankumanta muspaypi hinaña kaspanku llaviwan punkuta kicharqaku, hinaptinmi reyninkuqa pampapi wañusqa chutarayachkasqa. Reypa serviqninkuna suyanankukamam Aod lluqtirurqa hinaspam Gilgal llaqtapi taytachakunapa kasqanta pasaruspan Serat lawman ayqikurqa. Chay lawman chayaruspanñataqmi cornetata tocarqa Efraín urqukunapi, hinaptinmi Israelpa mirayninkuna paywan kuska urqumanta uraykamurqaku. Aodñataqmi paykunapa puntanta rispa nirqa, Qatiwaychik, enemigonchik Moab casta runakunatam Tayta Dios makinchikman churaykun, nispa. Chaymi payta qatispa Moab lawman chimpana Jordan mayupa vadonta dueñochakururqaku. Manam chaynintaqa pitapas pasachirqakuchu. Chay tiempopim Moab casta runakunamanta wañurachirqaku yaqa 10,000 valeroso soldadokunata. Manataqmi chulla runatapas lluptichirqakuchu. Chaynapimá Moab nacionniyuq runakunaqa Israel casta runakunapa humillachisqan karqa, hinaptinmi chay lawpi guerra mana karqachu 80 wata. Samgar sutiyuq jefenkumanta. Chay Aodpa qepantañataqmi jefe karqa Anatpa churin Samgar. Paymi 600 Filistea casta runakunata wañurachirqa buey tuksina puyawan. Paypas Israel casta runatam librarqa. Tawa kaq capítulo. Deborawan Barac guerrapi vencisqankumanta. Aod wañuruptinmi Israelpa mirayninkuna kasqallan Tayta Diospa qayllanpi mana allinta rurarqaku. Chaymi paykunataqa Canaán casta runakunapa reynin Jabinman Tayta Dios quykurqa. Jabinqa gobiernarqa Hazor llaqtapim. Tropanpa kamachiqninmi karqa Sísara, payqa yacharqa Haroset Goim llaqtapim. Chaymi Israelpa mirayninkuna Tayta Diosta qaparispa mañakurqaku. Jabinpaqa guerrapaq fierromanta carretankunam karqa 900. Israelpa mirayninkunatam 20 wata llumpayta ñakarichirqa. Chay tiempopim Israel casta runakunapa gobiernaqnin karqa Diosmanta willakuq Débora sutiyuq warmi. Payqa karqa Lapidotpa warminmi. Deboraqa costumbrinman hinam tiyaq Efraín urqukunapi Rama llaqtamanta Betel llaqtaman riq ñanpi otaq Deborapa palmeran sutiyuq sachapa sikinpi. Israelpa mirayninkunaqa Deboramanmi riqku allin arreglota rurananpaq. Neftali law Cedes llaqtayuq Abinoampa churin Baracta Débora qayarachimuspanmi nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi kaynata kamachisunki: Tabor moqoman rispaykiyá huñumuy Neftaliypa chaynataq Zabulonpa mirayninkunamanta 10,000 runakunata. Ñoqam pusamusaq Cison mayu wayqoman rey Jabinpa tropankunapa kamachiqnin Sisarata chaynataq carretankunata hinaspa tropankunatapas. Chaypim qampa makikiman churasaq, nispa. Hinaptinmi Baracñataq Deborata nirqa: Ñoqawan riptikiqa risaqmi, mana chayqa manam risaqchu, nispa. Chaymi Deborañataq nirqa: Risaqpunim qanwan, ichaqa risqaykipiqa manam qanchu hatunchasqa kanki. Sisarataqa Tayta Diosmi warmipa makinman churaykunqa, nispa. Chaymi Deboraqa hatarispan Baracwan rirqa Cedes llaqtaman. Cedes llaqtamanmi Barac huñurachirqa Zabulón ayllumanta hinaspa Neftaliy ayllumanta 10,000 runakunata. Deborapas paywantaqmi rirqa. Moisespa suegron Jobabpa mirayninkunamanta Caín casta Hebermi castankunamanta rakikuruspan Zaanaim pampapi carpanta sayachirqa encina sachapa hichpanpi. Chay sitioqa karqa Cedes llaqtapa hichpanpim. Abinoampa churin Barac Tabor moqoman seqarusqantam Sisaraman willaykurqaku. Chaymi Sisarañataq guerrapaq fierromanta 900nintin carretankunata chaynataq llapallan tropankunata huñurachispan rirqa Haroset Goim llaqtamanta Cison wayqokama. Hinaptinmi Baracta Débora nirqa: Kunan punchawmi Tayta Dios makikiman churaykun Sisarata, kikin Tayta Diosmi ñawpaqnikita richkan, nispa. Chaymi Baracñataq Tabor moqomanta uraykamurqa 10,000 runakunawan. Hinaptinmi Barac peleaptin Tayta Dios musparachirqa Sisarata, chaynataq llapallan carretankunatapas, hinaspa llapallan tropankunatapas. Chaymi Sisaraqa carretanmanta uraykuspan chakillawanña lluptirurqa. Aswanqa Baracmi qatirqa carretankunatawan tropankunata Haroset Goim llaqtakama, chaynapim Sisarapa llapallan tropankunaqa espadawan wañururqa. Manam chullallapas puchurqachu. Chaymi Caín casta Heberpa warmin Jaelpa carpanman Sísara chakillawan lluptiruspa chayarurqa. Chaymanmi ayqekurqa Hazor llaqtapa reynin Jabinqa Caín casta Heberpa ayllunwan hawkalla kasqankurayku. Sisarata chaskinanpaq Jael lloqsimuspanmi nirqa: Taytáy, yaykukamuy, ama manchakuychu, nispa. Chaymi Jaelpa carpanman yaykuruptin payñataq huk hatawan hataykurqa. Hinaptinmi Sísara nirqa: Yakullayki, yakunayawachkanmi, nispa. Hinaptinmi Jaelñataq odrepi lecheta kichaykuspan qoykurqa tomananpaq, hinaspam kasqallan hataykurqa. Chaymi Sísara nirqa: Carpapa punkunpiyá sayaykamuy. Pipas hamuspa tapusuptikiqa kaynatam ninki: Manam pipas kaypiqa kanchu, nispa. Sisarañataqmi sinchi pisipasqa kasqanrayku puñururqa, chaymi Heberpa warmin Jaelñataq carpanpa estacanwan masuta hapiykuspan upallalla Sisaraman asuykurqa, hinaspam sentidonpi estacawan allpaman takarurqa, chaynapimá wañururqa. Chaymi Sisarata Barac qatichkaptin Jael chaskiqnin lluqsimuspa nirqa: Yaykumuy, maskasqayki qarita qawachisqayki, nispa. Barac chay warmipa kasqanman yaykuruptinmi Sisaraqa sentidonpi estacawan takasqa wañusqaña kachkasqa. Chay punchawpimá Canaán casta runakunapa reynin Jabinta Dios humillachirqa Israelpa mirayninkunapa qayllanpi. Chaymi Israelpa mirayninkuna astawan kallpanchakururqaku Canaán casta runakunapa reynin Jabinpa contranpi payta chinkachinankukama. 5 kaq capítulo. Diosta Deborawan Barac alabasqankumanta. Chay punchawpim Deborawan Abinoampa churin Barac takirqaku kaynata: Israel casta runakunapa jefenkunam kamachinankupaq listollaña churakururqaku. Chayraykuyá Tayta Diosta alabaychik. Runakunam peleanankupaq ofrecikurqaku. Chayraykuyá Tayta Diosta alabaychik. Yaw reykuna, uyariwaychikyá. Yaw gobiernaqkuna, atiendiwaychikyá. Ñuqam Tayta Diosman takisaq. Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmanmi takisaq. Dios Taytalláy, Seir urqumanta lluqsimuptikim, Edom nacion pampamanta pasakuptikim allpa katkatatarqa. Cielokunam parachimurqa, puyukunam parachimurqa. Urqukunam Tayta Diospa qayllanpi mastarikururqa. Sinai urqupas paypa qayllanpim mastarikururqa. Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa qayllanpim mastarikururqa. Anatpa churin Samgarpa tiemponkunapim manaña ñannintapas purirqakuchu. Jaelpa tiemponkunapim manaña ñannintapas viajarqakuchu. Illaqkunam llutan ñanninkunataña purirqaku. Israel nacionpi chakra runakunam qonqasqa karqaku. Qonqasqaqa karqaku ñoqa Débora hatarinaykamam, Israel nacionpa maman hina hatarinaykama. Mana riqsisqanku dioskunatam paykunaqa akllakuykurqaku. Hinaptinmi llaqtakunapa punkunpiña kachkarqa guerrapas. Israel casta 40,000 runakunapiqa manam karqachu huk lanzallapas. Paykunapiqa manam karqachu huk harkachikunallapas. Israel casta runakunapa jefenkunawanmi ñuqaqa kusikuchkani. Kikillankumanta yanapakuqkunawanmi ñuqaqa kusikuchkani. Qamkunaqa Tayta Diostayá yupaychaychik. Yuyaymanaychikyá yuraq asnupi sillakuqkuna. Yuyaymanaychikyá pillunpi tiyaqkuna. Yuyaymanaychikyá chakillawan illaqkuna. Yakupa kananpi yaku quqkunapa kasqanpiyá yuyaymanaychik. Paykunaqa chakra llaqtachakunapim vencisqanmanta willakunku. Tayta Diospa runankunam llaqtapa punkunkunaman rirqaku. Rikchariy Débora, rikchariy. Rikcharispaykiyá takiy takikunata. Abinoampa churin Barak, hatarispayá pusay presoykikunata. Israel casta runakunamanta puchuq jefekunam uraykamurqaku. Tayta Diospa runankunam kallpasapa soldadokuna hina ñuqaman uraykamurqaku. Amalec casta runakunata venceq Efraín ayllum hamurqa. Hina qipantañataqmi Benjamín ayllu hamurqa. Hamurqakumá Maquir castamantapas jefekuna. Hamurqakumá Zabulón ayllumantapas kamachikuqkuna. Isacar ayllumanta kamachikuqkunapas ñuqa Deborawanmi rirqaku. Isacar ayllu runakunapas ñuqa Baracwanmi karqaku. Ñuqapa qipaytamá qichwaman kallparqaku. Rubén ayllupa yachasqanpipas sinchillatañam tanteanakurqaku. Imanasqataq qiparurqankichik ovejakunapa kanchanpiqa? Imanasqataq qiparurqankichik michiqkunapa ovejankuna qayasqanta uyarinaykichikpaqqa? Rubén ayllupa yachasqankupipas sinchillatañam tanteanakurqaku. Galaad casta runakunam Jordán mayupa chimpanpi qiparamurqaku. Dan ayllu runakunam buquekunapa waqtanpi qiparamurqaku. Aser ayllu runakunam lamar quchapa patanpi qiparamurqaku. Paykunaqa buquekuna sayananpim qiparamurqaku. Zabulón ayllu runakunaqa wañuytapas manam manchakurqakuchu. Neftali ayllu runakunaqa muhukunapi wañuytapas manam manchakurqakuchu. Reykunam Taanac llaqta lawman hamuspanku pelearqaku. Canaán allpapi reykunam Meguido yakukunapa hichpan Taanacpi pelearqaku. Aswanqa manam ima qullqitapas ganarqakuchu. Cielokunapi lucerokunam pelearqaku. Maymi kasqanmantam Sisarapa contranpi pelearqaku. Cisón sutiyuq wayqupi lluqllam paykunataqa aparurqa. Cisón sutiyuq wayqupi ñawpaq lluqtam tropankunata aparurqa. Atiywanmi ñawpaqman risaq ñuqallayqa. Caballokunapa kallpasqanmi nisyullataña uyarikurqa. Kallpasapa aguilillukunapa kallpasqanmi uyarikurqa. Tayta Diospa angelninmi nin: Meroz llaqtapi yachaq runakunatayá ñakaychik. Chaypi yachaqkunatayá llumpayllataña ñakaychik. Tayta Diosta yanapaqnin mana hamusqankumantayá ñakaychik. Soldado hina yanapaqnin mana hamusqankumantayá ñakaychik. Caín casta Heberpa warmin Jaelqa llapa warmikunamanta aswan bendecisqayá kachun. Karpapi yachaq warmikunamantapas aswan bendecisqayá kachun. Yakuta Sísara mañakuptinmi Jaelqa lechita quykurqa. Sumaqllaña tazonpim llukllusqa lechita quykurqa. Huknin makinwanmi estacata hapiykurqa. Alliq makinwanñataqmi llamkaqpa masunta hapiykurqa. Hinaspam Sisarata umanpi estacarurqa. Umanta pakiruspam sentidunta pasarachirqa. Chaynapim Sisaraqa qipichakururqa Jaelpa chakinkunapi. Qipichakuruspanmi ankallarurqa chayllapi. Wañururqamá maymi qipichakurusqanpi. Sisarapa mamanmi ventananmanta qawarqa. Ventanapa rejillasninta qawaspam nirqa: Imanasqataq wawaypa guerra carretanqa mana chayamunchu? Imanasqataq guerra carretankunaqa mana uyarikunchu? Aswanqa yuyayniyuq señorakunam nirqa. Chaynataqmi kikillanpas nikurqa: Segurochá maskachkanku qichunankupaq kaqta, utaqchá rakinakuchkanku qichusqankuta. Sapa jefemanchá hukta utaq iskay sipasta quchkanku. Sisaramanqa colorniyuq pachatachá quchkanku. Hukta utaq iskay sumaq bordasqa telakunatachá qichuqkunapa kunkanpaq quchkanku, nispa. Dios Taytalláy, llapa enemigoykikunaqa chaynatayá wañuchun. Kuyasuqnikikunayá ichaqa kancharichkaq qispimuq inti hina kachun. Chaynapimá chay lawpiqa mana guerra karqachu 40 wata. 6 kaq capítulo. Gedeón sutiyuq jefenkumanta. Israelpa mirayninkuna Tayta Diospa qayllanpi mana allinta ruraptinkum, Madián casta runakunaman 7 watapaq quykurqa. Madián casta runakunam Israel casta runakunata ñakarichirqaku, hinaptinmi Israelpa mirayninkunaqa urqukunapi pakakuna uchkukunata rurarqaku. Rurarqakutaqmi machaykunapipas chaynataq sasa qispinakunapipas. Israel casta runakuna tarpuptinkum Madián casta runakuna, Amalec casta runakuna chaynataq intipa qispimunan lawmanta kaq runakunapas paykunapa contranpi hamurqaku. Hinaspam chaypi karpankuta sayarachispanku chakrapi kawsayninkutapas tukuqku Gaza llaqtaman chayanankukama. Manam puchuqkuchu kawsaykunatapas, ovejakunatapas, bueyeskunatapas, hinaspa asnukunatapas. Chay runakunam hamuqku animalnintin karpankunapiwan aqarway uru hina achka-achkallaña. Paykunapas, camellonkunapas mana yupay atinam karqa. Chaynam hamuqku chay allpapi kaqkunata tukunankupaq. Chaynapim Madián casta runakunaqa Israel casta runakunata llumpayta wakchayarachirqa. Chaymi Israelpa mirayninkunaqa Tayta Diosta qaparispa mañakurqaku. Israelpa mirayninkuna Madián casta runakunarayku Tayta Diosta qaparispa mañakuptinkumá, payñataq Israelpa mirayninkunaman kachamurqa paymanta willakuqta. Chay willakuqmi Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa nisqanta paykunaman kaynata nirqa: Ñuqam hurqumurqani castamasikichikta Egipto nacionpi sirviente kasqankumanta. Egipto runakunamantam libramurqani. Llapallan ñakarichiqnin runakunamanta libramuspaymi enemigonkuta paykunapa qayllanmanta qarqurqani, hinaspam allpankutapas castamasikichikmanña qurqani. Paykunatam nirqani: Ñuqam qamkunapa yupaychasqaykichik Tayta Dios kani. Amor casta runakunapa diosninkunataqa ama manchakunkichikchu. Paykunapa allpanpim kunanqa yachachkankichik, nispa. Ichaqa chaynata castamasikichikkunaman nichkaptiypas manam kasukurqankichikchu. Hinaptinmi Tayta Diospa angelnin Ofra llaqtachaman hamuspa chaypi kaq encina sachapa sikinpi tiyaykurqa. Chay sacham karqa Abiezer casta Joaspa. Joaspa churin Gedeonmi uvas haruna pozopi trigota wayrachichkarqa. Chaypiqa wayrachichkarqa Madián casta runakuna mana rikunankupaqmi. Tayta Diospa angelnin rikuriykuspam Gedeonta nirqa: Yaw kallpasapa qari, Tayta Diosmi qanwan kachkan, nispa. Hinaptinmi Gedeonñataq nirqa: Señorlláy, Tayta Dios ñuqaykuwan kachkaptinqa, imanasqamá tukuy kaykunaqa hamuwanku? Maytaq abueloykunapa willawasqanku tukuy admirakuypaq milagrokunaqa? Paykunam willakuqku, Tayta Diosmi Egipto nacionmanta hurqumuwarqanchik nispanku. Kunanñataqmi Tayta Diosqa dejaruwaspanku Madián casta runakunaman quykuwanku. Chaymi Gedeonta Tayta Dios qawariykuspan nirqa: Rispayá kallpaykiman hina Israel casta runakunata Madián casta runakunamanta libramuy. Ñuqam qamtaqa kachachkayki, nispa. Hinaptinmi Gedeonñataq nirqa, Ichaqa Señorlláy, ñuqaqa imawantaq librasaq Israel casta runakunataqa? Manases ayllumantapas familiayqa llumpay wakcham. Ñuqañataqmi taytaypa churinkunamantapas sullka kaq kani, nispa. Tayta Diosmi nirqa, Qamta yanapaptiymi Madián casta runakunataqa vencerunki chulla runata hinalla, nispa. Chaymi Gedeonñataq nirqa, Amayna kaspaykiyá señalta quykuway rimapayawasqaykimanta. Kaymantaqa amaraqyá ripukuychu ofrendayta apamuspay ñawpaqnikiman churamunaykama, nispa. Chaymi Tayta Dios nirqa, Ñuqaqa suyasqaykim kutimunaykikama, nispa. Gedeón rispanmi yanururqa huk malta cabrachata. Rurarurqataqmi 20 kilo harinamanta mana qunchuyuq tantatapas, hinaspam aychata churarqa canastillapi. Caldontañataqmi mankapi. Chaykunata apaspanmi presentarqa chay encina sachapa sikinpi. Diospa angelninñataqmi Gedeonta nirqa, Aychatawan mana qunchuyuq tantata kay rumipa hawanman churaspayá caldontañataq talliy, nispa. Chaymi pay rurarqa chaynata. Hinaptinmi Tayta Diospa angelninñataq makinpi kaq tawnata haywarispan puntanwan aychata hinaspa mana qunchuyuq tantata tupaykurqa. Hinaptinmi rumimanta nina rataramuspan aychatawan mana qunchuyuq tantata ruparurqa. Ichaqa Tayta Diospa angelninmi ñawpaqninmanta chinkarurqa. Tayta Diospa angelnin kasqanta Gedeón yacharuspanmi nirqa, Ay, Señor Diosnilláy, angelnikipa uyantam rikurullani, nispa. Tayta Diosmi ichaqa nirqa, Ama manchakuychu, manam wañunkichu, hawkalla kay, nispa. Chaymi Tayta Diospaq chaypi altarta ruraruspan Gedeón suticharqa, Tayta Diosmi hawkayayqa, nispa. Kay libro qellqasqa kasqan punchawkamapas chay altarqa hinallam kachkan Abiezer castapa kasqan Ofra llaqtachapi. Hinaptinmi Tayta Dios chay tutalla Gedeonta nirqa, Taytaykipa animalninkunamanta 7 watayuq iskay kaq allinnin torunta hapispayá, chaywan tuñichiy taytaykipa Baal sutiyuq taytachanpa altarninta. Qururuytaqyá altarpa ladonpi Asera mamachatapas. Wak qaqapa puntanpiyá yupaychasqayki Tayta Diospaq altarta rurapamuy, hinaspayá allinnin toruta wañuchipuspayki lliwta kañapamuy, chay Asera mamacha yantasqayki kaspiwan, nispa. Chaynapimá Gedeonqa 10 sirvientenkunawan Tayta Diospa nisqanta hina rurarqa, aswanqa taytanpa familiankunatawan llaqtapi runakunata manchakusqanraykum punchawpi rurayta mana munaspan tutallan rurarqa. Paqarinnintin tutapayta llaqtapi runakuna hatarimuspankum Baalpa altarninta tuñisqata rikururqaku. Qurusqatataqmi rikururqaku chaypa waqtanpi kaq Asera mamachatapas. Rikurqakutaqmi altar rurasqanpa hawanpi allinnin turu kañasqatapas. Chaymi runakuna ninakurqaku, Pitaq kaytaqa rurarun? nispanku. Tapukachanakuspankum nirqaku, Joaspa churin Gedeonmi kaytaqa rurarun, nispa. Chaymi Joasta nirqaku, Churikita hurqumuy wañuchinaykupaq. Payqariki Baal taytachapa altarnintam tuñirachin. Qururuntaqmi chay altarpa waqtanpi Asera mamachatapas, nispa. Hinaptinmi chay llapallan contranpi kaqkunata Joás nirqa, Baalpa favorninpichu peleankichik? Paytachu defiendenkichik? Pipas paypa favorninpi peleaqqa kunanpuniyá manaraq achikyachkaptin wañuchun. Sichu Baal Dios kaspaqa kikillanyá peleachun altarnin tuñichiqwan, nispa. Chay punchawmantam Gedeonta suticharqaku Jerobaalwan. Jerobaal ninanqa Baal paywan peleachun ninanmi. Chaynataqa suticharqaku Baalpa altarninta tuñichisqanraykum. Llapallan Madián casta runakunam, Amalec casta runakunapiwan hinaspa intipa qespimunan lawmanta kaq runakunapiwan huklla huñunakuruspanku Jordán mayuta chimparurqaku, hinaspam Jezreel pampapi carpankuta sayarachirqaku. Hinaptinmi Tayta Diospa Espiritun Gedeonta huntaykuptin cornetata tocarqa, chaymi Abiezer casta runakuna payman huñunakamurqaku. Hinaptinmi Manasespa llapallan ayllunman willakuqkunata Gedeón kacharqa. Chaymi Manasés ayllu runakuna payman huñunakamurqaku. Willachimurqataqmi Aser ayllumanpas, Zabulón ayllumanpas, chaynataq Neftali ayllumanpas. Chaymi paykunapas rirqaku Manases ayllu runakunawan tupanankupaq. Hinaptinmi Gedeón nirqa Diosta: Sichu Israel castakunata nisqaykipi hina ñuqawan libraptikiqa, ñuqam kayta rurasaq. Tutam oveja millwata churasaq erapi. Sichu millwallapi sulla kaptin, allpañataq chakilla kaptinqa, yachasaqmi niwasqaykipi hina Israel casta runakunata ñuqawan libranaykita, nispa. Chaynamá karqa. Tutapaytam Gedeón hatarimuspan millwapi sullata hapirurqa huk tazon huntata. Chaywanpas Gedeonmi Diosta nirqa: Yapatawan rimariptiyqa amamá contraypiqa piñakunkichu. Kunallanñam millwamanqa pruebasqayki. Millwañataqyá kunanqa chaki kachun, hinaptin lliw allpañataq sullayuq kachun, nispa. Chay tutamá Dios rurarqa chaynata. Millwallam chaki kachkasqa, lliw allpañataqmi sullayuq.